Дами и господа, този поздрав е специјално направен тања Лакичаке Албена, та и лако внуко Раин кај Бенел, кај буту бичиле, бабако срце то е Албена, е мамако живота кај Бенел, иси ма чајна, и ти жени вла е Албена си екна и кон те марела е Албена, Бенел нашти јавен кала ко такно на и кај на келе Албена цјало ловеч дикен пала те мамаке принцеса е Албена. Во истина и красиво андо цело градо на и комен жансо англал е Албена, обрајане бабако срце тоа живото е бабако. Дами и господа, този поздрав е специјално направен тања Лакичаке Албена, та и лако внуко Абрајан кај Бенел, кај буту бичиле, бабако срце то е Албена, мамако живота кај Бенел, иси ма чајна, и ти жени вла е Албена си екна и кон те марела е Албена, Бенел нашти јавен кала ко цакно на и кај на келе Албена цало ловеч дикен пала те мамаке принцеса е Албена. Во истина и красиво андо цела градо на и комен жансо англал е Албена, обрајане бабако срце тоа живото е бабако принцо. Дами и господа, този поздрав е специјално направен тања Лакичаке Албена, та и лако внуко Абрајан кај Бенел, кај буту бичиле, бабако срце то е Албене, мамако живота кај Бенел, иси ма чајна, и ти жени вла е Албена си екна и кон те марела е Албена, Бенел нашти јавен кала ко цакно на и кај на келе.